Des, bahasa Inggrisnya loncat kapal iki apa ya Des ya? Ini lama-lama gue jadi kayak translator nih ya di sini. Lah, gue kira di paket makanya teko awakmu ki lho Des. Apa? Yo kuwi artinya loncat kapal iki apa bahasa Inggrisnya Des? Lu mau loncat dari kapal apa gimana sih? Bahasa Inggrisnya Des. Udah kita per kalimat aja ya artiinnya. Ini satu lagi AC. Yo mangkane iki gendeng diartekne. Aset banteng ngono ae lho, ganggu. Loncat jam. Kapal apa? Kapal boot. Lan digabungke kabeh. Jadi loncat kapal jam. Apa to? Nyebut gue lama-lama ini. Nyebut ninggal nyebut ngono kok sambatmu koyo Des. Enggak suka aku ngono kuwi.